Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Justin Chandra dalam acara kesayangan kito, Sekendaknyo Bae, nganar-nganar asak bener. Yang pastinya masih di channel Justin Real 23. Kali ini kita ada bintang tamu, seorang yang imut-imut, lucu, ceria. Siapa lagi kalau bukan Jessica Nanda. Hai. Belum masuk. Masuk ya? Kait ke dulu. Ke di mana, Ci? Sini lah. Ngakak bae aku ya. Oke, apa kabar Jessica? Alhamdulillah baik. Sehat. Alhamdulillah sehat walafiat. Sehat ya. Oke, nanti banyak banget kita akan ngobrol-ngobrol bersama bintang tamu kita ini dan masih tetap dalam acara kita, Sekendaknyo Bae. Sekendaknyo bae. Nganar-nganar. Nganar-nganar. Asak benar. Asak benar. Oke. Oke, lanjut guys. Kali ini pasti seru banget karena bintang tamu kita orang yang sangat lucu. Wow, imut-imut, pecak marmut. Oh ya Allah, bukan cak babi ya. Oke Jessica, aku mau tanya sih, kesibukan apa saja sih selain menghibur warga sebagai penari India? Alhamdulillah aku begawe. Gawe ya. Selain ngibur wong, aku begawe sih. Begawe juga. Dari jam berapa, jam berapa? Dari jam 6 sampai jam 4. 4 sore ya. Jam 4 sore. Tapi kalau hari Sabtu cak ini dari jam 6 sampai jam 12. Jadi setengah hari ya. Setengah hari. Dan itu juga minggu libur ya. Ember. Oke. Ember. Oke, sekarang kan Jessica sudah begawe ya. Kira-kira nyaman ndak dengan pekerjaan sekarang ini? Alhamdulillah, aku begawe di situ nyaman sih. Alhamdulillah, tempatnyo lemak jugo, wongnyo baik-baik jugo kan. Kalau dak nyaman, pastinyo aku dak bakalan betah begawe di situ. Benar. Apalagi cak lagi musim PPKM ini kan susah cari gawe ya. Jadi bersyukur nian ya, sudah begawe. Bersyukur nian. Kira-kira berapa lama sih begawe di sana? Mungkin lah nak setahun lebih lah ya. Oh, kurang lebih setahun ya sudah ya. Oke, terus merasa lebih nggak sih kehidupan Jessica sekarang atau malah lebih buruk gitu? Alhamdulillah sih kalau dibanding-banding ke yang dulu-dulu, alhamdulillah sih sekarang ini alhamdulillah yo bisa lah, walaupun belum mencukup-cukupi nian ye, tapi alhamdulillah masih bisa, bisa lah sudah kredit motor. Pacak kredit. Wow, jadi ada kemajuan ye, iya. Sejak begawe ini ada kemajuan le. Lah sudah pacak kredit motor. Cuma sikok belum yang tercapai ini. Nak ngambek laki. Nah, sejando cak ini. Nah, buat lanang-lanang yang di luar sana, sejando katonyo. Jando anak duo. Yang galak mampir ya. Oke, Jessica kan kesehariannya seperti ini, apa ada saja sih. Nah, kira-kira pas saat berubah wujud menjadi waria, itu keluarga sudah tahu semua apa ada yang nggak tahu kalau Jessica ini menari sebagai ladies? Alhamdulillah keluarga aku tahu galo sih kalau aku galak dandan ya, kalau galak nari-nari cak itu. Cuman dio dak taunyo aku galak mangkal. Kalau mangkal alhamdulillah dio dak tahu. Kalau aku mangkal, jadi pokoknya taunyo ya tahu karena dandan sebagai penari India bae. Iya, tahu. Kalau untuk gawe-gawe yang lain sudah nerimo sih, sudah nerimo. Sudah nerimo eh. Alhamdulillah. Katik istilahnyo. Ya, namanya kan menghibur wong kan halal juga dapat duitnya. Oke. Dengan tampilan yang di saat ini kan menjalani profesi sebagai bisa dikata ke waria lah kalau dandan tuh ya. Banyak nggak sih hujatan atau bulian dari banyak-banyak orang sekitar? Terus bagaimana Jessica menanggapinya itu? Oh ya Allah, kalau hujian netizen-netizen ini. Banyaklah singgonyo, entah apo dio nak ngatai kito banci kek nak. Oh ya Allah, kerak nerako lah singgonyo dikato-katai wong banci dak bobot lah, pecak mano ye singgonyo. Oh, banci ini pasti dak bakalan sukses lah. Yo kan, itu kan namonyo netizen kan pasti ado bae kan caci-caci maki kalau kito jadi banci. Terus menanggapinya cacian itu cak mano kau? Dengan cara apa? Yo, amen aku sih masa bodoh yo. Inilah jati diri aku, wong nak ngomongi aku apo kek. Yang penting kan aku tidak merugi ke dio selagi dak minta makan samo dio. Nah, diem ke bae dak eh. Mati dewek kagek wong yang cak itu. Lagi bakal mati dewek. Oke, adakah sih sesuatu yang belum tercapai dalam hidup Jessica? Apa itu? Kalau nak diomong itu, banyak sih yang belum tercapainyo, cuman Apo? Be banci. Yang belum tercapai sih pengen punyo rumah sih sebenarnyo, pengen punyo rumah dewek. Pengen punyo rumah. Iyo. Jadi buat teman-teman semuanya doain aja ya. Doain be lah, semoga ada rezeki, Jessica dapat rumah, walaupun kecik-kecikan ya, yang penting rumah dewek. Ya kan, biar dak ngontrak lagi. Kalau ngontrak ni kan, ya dak mungkin nak ngontrak terus kan, sampai nak Hidup tuh pasti ada kemajuan. Amin, semoga bae lah. Pokoknya buat yang di luar sana boleh amin ye, doain be, semoga Jessica-nya lebih lagi ye. Amin ya Allah, semoga lancar rezekinyo. Oke, hal apakah yang membuat seorang Jessica itu sangat sedih banget ya, nah? Kalau nak diomongi sih kehilangan wong tuo sih. Kalau nak buat nak sedih itu kan karena ngapo? Kalau nggak salah duo-duonyo ya sudah meninggal semua ya. Iyo, duo-duonyo sudah ninggal galo, dari kecik aku ditinggal. Dari kecik nian. Jadi itu yang sampai sekarang ini yang membuat Jessica tuh sedih banget ya, ya. Yo sedih, yo kalau dek meraso kito dak katek wong tuo kan, cak mano kan, dak biso ngadu, tempat kito curhat, tempat kito ngapo-ngapoi. Nah, tapi sekarang ini istilah tuh berusaha untuk tegar lah ya, walaupun cak mano. Buat apo jugo nak disedih-sedihke lagi kan? Mungkin dio lah bahagio di sano. Jadi kito cuma biso doai bae lah. Oke, zaman sekarang kan lagi susah-susahnyo nian kan. Pernah nggak sih Jessica ini melakukan hal yang seperti kebanyakan orang lakukan? Seperti open BO, jual diri, dan lain-lainnya. Ya Allah. Kalau itu sih aku tuh mano ye, pernah sih, pernah. Karena ngapo kan itu kewajiban. Iya, bener. Harus jujur di sini, harus jujur apa kewajiban seorang waria, apalagi warianyo itu kan galak nafsu kalau nyok lanang, apalagi kalau nyok lanang yang, oh, ya Allah, singgonyo bejeget-jeget cak mano lah itu, eh. Yo, pernah sih mangkal. Pernah, eh. Tapi lah jarang-jarang. Alhamdulillah, tapi dak ado cak dulu yang non stop nian, kalau tiap malam tuh nak keluar terus, eh. Tapi alhamdulillah lah begawe ni jarang, palingan libur bae malam minggu, cak. Berarti itu, nah, istilahnyo kan ado perubahan dari segi yang cak itu, eh. Oke, biasanya kan tarifnya berkisaran berapa sih yang Jessica tahu? Apalagi sebagian teman-teman ada yang melakukan hal seperti itu. Oh ya Allah, sedih amat. Biasanya dikasih berapa sih wong galak open BO, open BO itu kan banyak teman-teman yang cak itu tuh melakukan hal-hal cak itu. Sedih mak diomong ke dunia maya, banci ni, tengah dalu ni. Ya Allah, singgonyo. Kadang kito nawar 100, wong nak ngapo? Nak nganyang 10.000, 5.000. Oh, sedih nian. Lah tau hargo banci ni cak tau nian hargo 10.000, 5.000. Oh, singgonyo sedih banyak. Nah, kalau dapat hargo cak itu masih galak dak kiro-kiro? Yo, jingok-jingok wongnyo, kalau wongnyo belagak, yo aku ambek. Gratis jugo dak apo-apo. Kalau dio jahat mahak bae, apalagi cak Dono. Bukan Aldi ya? Iya, bukan Aldi, bukan. Bukan. Cuma ini saya hanya bercanda. Oke. Jengok kau di situ. Oke, Jessica ini merasa nggak sih kalau Jessica itu lucu? Nah, dan penilaian kau dewek cak mano tentang kau? Yo, kalau menurut aku sih, alhamdulillah sih lucu deh, walaupun dak selucu-lucu wong lain, namanya juga kan, apalagi kalau dinilai wong kan dak tau lah. Kita nilai wong ni kan beda-beda kan, ada yang ngomongin lucu, ada yang idak lah pokoknya ya. Cuman kalau untuk diri aku dewek kadang untuk ngibur wong masa bodoh ya, hibur-hibur bae lah cak itu kan. Wong nak terhibur payo, dak terhibur sudah. Istilahnya kalau nilai itu dari 1 sampai 10 berapa? Ya Allah, berapa lah ye? Bingung singgonyo dedek ni nak nyawabnyo. Ya kira-kira tingkat kelucuan kau dari 1 sampai 10 itu berapa? Ah, 10 ye. Oh, ya Allah, oh, sempurna, eh. Sempurna. Nah, guys, ya, sesuai dengan janji aku kan, kata kalian kan minta Jessica. Sekarang ku wujuti, jangan lupa nonton ya. Yo, jangan ditonton, jangan lupa ditonton, alah dak tonton ku cangkam mereka. Video aku, video kena video ni. Oke, sifat buruk Jessica ni itu apa sih yang kamu ketahui tentang diri kamu dewek? Sifat buruk kau istilahnya. Yo, kalau sifat buruk aku ni, aku dak galak disakit wong. Kalau disakit wong, yo jahat, cuman dak jahat-jahat nian sih, masih punyo hati lah ye. Cak itu ya. Misalnya ada dak sistinyo, misalnya kalau dijahati wong tu merajok, dak galak neguri wong, cak itu nah. Kalau dijahati wong dak galak neguri wong tu, aku kalau dia negor duluan, yo ku tegor jugo ye. Cuman aku kalau sudah yang sudah, sudah, yang masa lalu, masa lalu sudah. Cuman cek-cek itu lah gitu. Berarti yang sudah-sudah je. Iyo, yang sudah-sudah istilahnya tuh, buat apa nak dipermasalahkan lagi? Berarti bukan tipe pendendam ya. Tidak, kalau pendendam tuh tidak mungkin lah. Oke. Oke, sekarang saya mau tanya lagi, arti teman menurut Jessica itu apa sih? Arti teman bagi aku yo segalonyo lah, cak keluarga lah, sahabat. Apalagi ati kodong, sahabat nian itu namonyo. Dio tu lah yang ngajak aku begawe. Manis-manis jambu dak itu? Idak, idak manis-manis jambu. Serius, eh? Ini serius. Dio dari dulu emang dari aku, dak apo tu, dari aku masih di Kertapati, dak katek apo-apo, dio tu lah yang selalu ado sih. Ah, jadi istilah tu ati kodong tu artinyo sangat luar biaso, eh. Yo. Makasih ati kodongnye. Oke, pernah nggak sih Jessica ini merasa sakit hati yang parah nian, nah, dan hal itu apo sih? Oh ya Allah, kalau itu sih masalah cinta. Aku sakit hati kalau aku lanang yang ku sayang, yang ku cinta ini sudah nyakiti hati aku. Pernah bae nak berapo minggu ye, mungkin dak bisa move on samo dio. Wong yang namo kito sayang samo dio kan, tiba-tiba dio selingkuh samo kito, cak mano lah? Nah. Itu yang paling sakit, ya. Sakitnya, sakit-sakitnya kalau. Oke, setiap wong kan pasti mempunyai dosa semua. Nah, kiro-kiro ado dak sih yang pengen disampaikan samo Tuhan dalam doa kau? Oh ya Allah, banyak dosa aku ni, singgonyo dak tahu berapo lagi. Nah, kiro-kiro apo sih yang pengen kau sampaikan samo Tuhan? Oh ya Allah, aku cuma minta sikok ya Allah. Ngapo? Cabut nyawo. Jangan, amit-amit, masih nak panjang umur aku, masih nak bahagia ke wong, masih nak bahagia ke dulur-dulur aku kan. Cuma minta ini bae, apo tu, pertimbang ke doso aku yang galak-galak nyebong kali ye. Oh. Oh, kau pikir minta pertimbang itu, kau pikir bener gawe kau itu? Oh ya Allah, bener dak bener lah singgonyo. Ember ini bunga kematian. Bunga kematian ini, kalau matinya mati. Ngakak galo wong ketawa pasti. Oke, untuk kedepannya Jessica ini nak ngapoin sih? Apo tetap seperti Jessica yang sekarang inilah atau harus ado perubahan untuk kedepannya? Cak mano ye, kalau nak diomong ke tu yo, untuk kedepannya mudah-mudahan bisa berubah, bisa, insya Allah bisa berubah lah. Bisa kalau dapet jodoh jugo yo, kito laju ke kan. Namonyo dak tahu datang tu kan kapan bae. Dak mungkin selamonyo cak ini. Kiro-kiro ado rencano dak istilah tu nak suntik payudara atau apo? Oh. Kalau dulu sih ado emang pengen suntik payudara ye, kalau pengen-pengen cak ngeraso cak wong tu ye, caknyo endung ye, kalau punyo tetek tu kan biso ngelemak ke lanang jugo kan, biso netek dio puas samo kito. Wah, aku nggak mulai lagi. Tapi sekarang, tapi sekarang ado dak masih keinginan itu? Tapi kalau sekarang alhamdulillah dak katek lagi jadi keinginan itu. Dak katek ya, alhamdulillah ya. Kalau bisa jangan deh. Jangan, bisa jangan. Karena itu termasuk dosa yang paling besar juga kalau untuk merubah kodrat. Kalau untuk yang seperti sekarang tidak masalah sih. Tidak masalah. Ya, walaupun nak ngondek-ngondek kan, yang penting kita yang penting istilah tuh dari segi badan dak katek yang dirubah. Udah dak katek yang dirubah. Kalau misalnya soal ngondek-ngondek, mungkin biarlah ngondek-ngondek cak ini, biarlah. Karena ngapo itu mungkin sulit juga nak di, yo, nak susah sih, bukannyo juang cak mudah ye, susah nak ngelepasin cak ini. Oke. Oke, sebutkan sih orang-orang yang sangat penting dalam hidup Jessica dan siapa-siapa itu. Ini orang penting keluarga apa cak teman-teman? Masih lah, terserah. Sing ye, keluarga, teman-teman juga. Pokoknya wong yang paling penting yang berperan dalam hidup kau. Yang dalam hidup aku yang paling penting sih ya ayu aku. Ayu. Masih di mana? Ayu ada di mana? Alhamdulillah masih ada di Mataram, di Kertapati. Oh, masih di Palembang ya. Iya, sama kakak aku kan. Ya cuman dua dulu itu lah kan, dulur aku kan tinggal. Itu kandung galo kan? Kandung galo. Tinggal dua ikok tu lagi, siapa lagi? Hubungan keluarga masih baik galo dengan mereka? Alhamdulillah masih, kalau aku galak masih dikabari juga, galak telepon, galak PC juga kan. Alhamdulillah lah. Oke Jessica, berikut ini kita ada pertanyaan yang harus dijawab mungkin dengan cepat ya, dengan otak yang lancar ya. Oke, ketika kamu sakit, apa yang kamu pikirkan? Aku pikir, ya Allah, singgonyo kalau nak nyabut nyawa aku cabut lah. Ya, karena ngapo eh? Kepikirkan sakit kadang dak bedayo juga kan. Ngapo? Ya. Itu kan ngeluh, dak boleh putus asa. Ya kadang kepikir kak, kadang cak mano, kadang sakit, kadang ngapo cak itu nah, cak dak bedayo lagi, cak lesu ning cak dia nak nyabut-nyabut lah, dia aku lah ikhlas singgonyo lah sudah ikhlas-ikhlas. Lain kali jangan lagi ngomong cak itu, karena masalahnya itu adalah sebagian dari doa. Takutnya kagek kau ngomong mak itu ya dicabutnya oleh Tuhan. Kalau bisa jangan ye. Kalau bisa minta sama Tuhan tuh di saat sakit cepet-cepet sembuh. Iya sih. Jangan sampai ngerasa sakit lagi. Cak itu. Oke. Saat bekerja keras, ada nggak sih sesuatu yang dibayangkan suatu saat akan punya apa? Yo, cuman pengen tadi tu pengen punyo rumah tu, nah, pengen punyo rumah itulah, ya. Iya, rumah kan kalau kita punyo rumah tu kan lemak, kita bisa tinggal kan, dak ngontrak lagi, walaupun kita dak katek apa-apa, penting ado rumah, cak itu kan lemak. Makonyo banyak-banyak nabung, jangan boros. Oke, dengan keadaan yang sekarang, apa yang sebenarnya yang masih mengganjal dalam hidup Jessica? Yang mengganjal dalam hidup aku. Apa sih maksudnya? Dengan keadaan yang sekarang, apa yang sebenarnya yang masih mengganjal dalam hidup Jessica gitu? Misalnya pikiran yang masih kau pikir ke sampai saat ini. Yo, yo, kadang mikiri, yo, masalah hidup ni lah, cak inilah dah maksudnya. Mikiri hidup aku, iyo, cak sampai ke mano aku ni kagek ke depan, iyo, kan, cak aku cak inilah, aku cak inilah mano. Tapi yo, namanya hidup kan jalani bae lah. Oke, jika kamu ketemu dengan musuh kamu, apa yang akan kamu lakukan sama dia? Dan di situ dia menyinggung-nyinggung kamu. Yo, kalau aku sih ketemu sama musuh aku, kalau dia nyinggung aku, yo, cak mano ye? Kalau nak kita singgung balik tu mungkin ye, cuman kalau dio, jangan be dio nyentuh badan aku duluan, kalau dio nyakiti aku duluan, yo, dak mungkin aku diem kan, kita lawan jugo lah, namonyo ini. Oke, setiap orang pasti akan mati. Jessica mau mati yang bagaimana? Aku kalau bisa mati dengan keadaan dipocong. Au, ya Allah, astagfirullahaladzim, ngerinyo banci dipocong. Dengan keadaan yo, dengan keadaan yang bagus lah intinyo ye, dengan yang layak lah pokoknyo, jak ado yang amit-amit lah yang jadi cak, yang sudah cak operasi cak mano. Mau pokoknyo. Ini mati syahid? Au, jengong. Kalau mau mati syahid dipancung, ya Allah. Langsung mati kau. Ngeri ah mati syahid. Atau mau dibakar? Oh ya Allah, ngeri deh. Itu kan nggak ngerasa sakit. Ah, ngeri ah. Aku kayak mati dibius bae lah sekalian. Itu ya. Tapi lanang biusnya. Ati biusnya. Au, jengong banci tu ati kodong. Oke, Jessica, thank you ya. Terima kasih sudah hadir di podcast ini. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang salah atau menyinggung. Enggak lah, enggak ada yang menyinggung sama sekali dengan aku. Benar. Yang pasti untuk kedepannya semoga sukses selalu. Amin. Semoga sehat selalu. Amin. Sehat walafiat. Semoga impiannya yang mau beli rumah juga terwujud. Amin. Semoga Allah menjawab doa-doaku. Amin. Buat teman-teman semuanya, aminkan ya. Amin ya, awas dak amin pecah kepala kamu. Oke. Ngana-ngana dulu, jangan lupa itulah itunya kuncinya. Oke, intinya terus berjuang demi masa depan ke depannya ya. Oke, terima kasih buat kalian semua yang sudah nonton. Jangan lupa like, komen, yang pasti subscribe ya teman-teman semuanya. Oke, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Nonton sudah ya, ngana-ngana.